Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Momamedi ka jeno leeto la rona ke leeto leo re lokelang hore ha re bua re bue ka ntho e kgolo haholo bophelong ba motho. Tlhompho. Ha ona ntho lefatsheng mona e fetang tlhompho. Motho la o ka mo hloya empa o boloke tlhompho ya hae. Motho la o sa matli o leke ka hohle o boloka tlhompho ya hae. Ka jeno leeto la rona haholo le shebile mathata le nteng malapeng. Mathata a leng teng ka malapeng. Lelapa o qala o bua ka lelapa fela sontse o bua ka kgodiso hore o hola jwang wena, o hola jwang. Ka jeno ke tla ba le moruti Lefu Maine me neng kapa neng ke tla be ke mo bitsa re tlo tsamaya mmoho le yena. Re tlo dula hodima lentswe le tsebahalang haholo e leng tlhompho. Hore ha o le monna o tlameha o itlhomphe, ha o le ntate o tlameha o itlhomphe, ha o le ngwana o tlameha o itlhomphe, o be le tlhompho. Motho ya senang tlhompho o tla pelo. Motho ya senang tlhompho o tla pelo. E re pele he ke tlo kenya mofokeng wa ka e motle moshana Thewa Thabadimo a tloa Thabadimo hudi moruti Maine ke tle ke re bashemane ba ka jwale re tlo kenya poho jwale monne o ke tsamang le yena Sontaha se seng le se seng le yena ke dilemo tse 26 ke sebetsa mmoho le yena ke le mo fe mahofi. Banna hona le sefela se seng ke kopane le kenye Maine ka sona o ka se qala e mole mong ya tshwereng sefela se monate se tshetsang ka rananeo la makgulong a matala re kenye moruti Lefu Maine wa tswa le ona hore moruti o emelwa ka sefela tshetsang bashema. Ntate Maine, Ntate Matau, ha ke mametse pina ena e re ho na le mo reng le ho sitweng haka. untshwarele. Le ho sitweng haka. Untshwarele. Le ho sitweng haka. Untshwarele. Untshware. Pina ena e batla ha o e bina fela sena. Amen. O se bine ka nnete le ka moya. Yeah. Hoba o ka nna wa se bina o feta fela. Yes. Empa se batla o nke nako ya hao. Ai. E re ha o re le ho sitweng haka. Yeah. Ho bolela hore o a dumela hore o na le diphoso. Yeah. Ho bolela o a dumela hore ha o lenyeloi. Yes. Ho bolela o a dumela hore o hloka thuso ya Modimo. Yeah. Ha kata bare le ho sitweng haka. Untshware. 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 Ke ba ba ka Ntate Matau.
ba sa batleng ho confessa kapa ho bolela hore o entse phoso. Yes. Ke ba bakae ba sitwang hore le o sitweng haka O o ntshwarele. ntshwarele. Ho na le mme ya dutseng mona a ka bua nnete, ho na le ausi, ho na le ntate ya le mona, ho na le batho ba nang le diphoso. Ha ba tshwanetse ba kope tshwarelo, ba etsa diphoso tsa bona tsa hao. Ho na le motho e mong ya senang moya wa hore fela re ngwaneso ke kopa tshwarelo. Ntate Motaung, ke utlwile ha o qala o bua ka diprofobia, o bua ka menwa Ka tlhompho. yeno ya apesitsweng ka tlhompho, Ya apesitsweng ka tlhompho. mme yenwa yeo tlhompho e mo setse morao, Hallelujah. mme yenwa ya apereng Ya apere tlhompho. tlhompho. Ha o mmona a itukisitse a le motle, Yes. o lokisitswe ke tlhompho. Ha. Wa bona bomme ba bang o ka ba bona ke bana, ha ka etsa tjena o ka bona potomane ya hae. Ntate a ntse mo etsa dintho tse bohloko, ha se hore ha mo lwantshe hobane a sena matla. Tlhompho e mo hulela morao e re no, le ha o na le matla, fa modimo sebaka etse mosebetsi. Ah. Ntate Motaung, ha se hore mme ha se hore mme wa tshaba, Ah. empa mme ke bana ba lorato phego. Wa mo bona ha ntse a hlwella treadmill kapa a ntse a gym-a, ha se hore ha ana matla. Empa. Tlhompho ya mo thapisa, tlhompho e re ho yena o ska ba wa lwana, ntho ha se ya hao ke ya Jehova. Tlhompho e re ho yena ya mahanyane, wena tshepa modimo maemong ohle. Ntate Motaung, ke utlwile moprofeta a re ba itshepelang Jehova ba bona matla a matjha, ba matha ba kgathale ba fofa jwalo ka ntho. Kajeno momamedi hohle mo re mametseng re le teng, Ah. holo ena e leng ka mona ho na le tlolo e fapaneng. Hallelujah. Ntate Motaung, re tlo nka leeto, ho na le ausi ya llang ausi enwa ya llang a ko ile qepeng la 279, 279. a ko ile qepeng la 279. Ke kopa le ke le reng amen ka mona ka holo. Amen ya lona ya hae la ke le reng hallelujah. Le qepeng la 279 ho na le ausi Ke a ho lona moruti maine 279. ka ha Ntate Motaung re potoloha mona tabeng ya GBV. Hallelujah. Ausi ena bitso la hae ke Tamara. 279. 279 ke kopa o kontshwarele verse 18 fela hona jwale. Verse 18. Tamare. Ntate Motaung, ausi ena bitso la hae e leng Tamara. Tamara ka Seheberu e hlalosa sefate sa palema kapo a palm tree. Mme sefate sa palema ke symbol kapa letshwao la tlholo, hape ke letshwao la lerato, ke letshwao la bophelo. Verse 18 be se bua mantswe ana, buka ke ya bobedi ya Samuel chapter 13 re bala verse Momamedi. 18. Mo lenteng lapeng ke a kgola o butse bukeng ya bobedi ya Samuele, mme ke tlo balla mane ke a temaneng ena ya bo 18 Tamare. Akonke 18, akonke 18. 8 ke yona Tama, ona na le kobo. Yes, Okay, ke yona Ntate Motaung. ke ho yona moruti maine. Ere Tamara. Tamare o ne a na le kobo Yo, e mebalabala, Ntate Motaung. hobane e ne e le sona seaparo se aparwang ke baradi ba morena ha e ntse e le barwetsana Ntate Motaung, Tamara o apere kobo e mebalabala, e mebalabala. hobane ne e le sona seaparo Ke tsela eo baradi ba morena ba neng ba ba apara neng ba ka. apara ka yona. Ah, Ntate Motaung, re tlile ka jono lena le rona ho tlotla ema kgahlano le tlhekefetso, Hallelujah. kgahlano le ntwa ho bomme, kgahlano le ntho ena e bitswang gender based violence. Ausi ena hopola Ntate Motaung, bitso la hae ke mang? Tama Mme lebitso la Tamara le hlalosa sefate sa palema. ema ona teng moo ke miss call. Lebitso la Tamare le hlalosa
sefate sa palema. Ntate Motaung. Hallelujah. Mme sefate sa palema ke letshwao la tlholo. Ha se letshwao la tlholo fela ke bophelo. Ha se bophelo fela ke lerato. Ha o siana o apere kobo ya hae e ntle. E mebalabala. E mebalabala. Amen. O tsamaya ka bophelo. Amen. O tsamaya ka tlholo. Amen. O tsamaya ka lerato. Oh yes. A o siana o apere hantle. Ntate Motaung ke kopa ho bua nnete e bohloko. Nako tse ding diaparo tseo re di apereng bomme ke bana bo ausi ke bana bo ntate ke bana nako tse ding diaparo tseo re di apereng Yes. di kwahetse maqeba o re nang le ona di patile bohloko bo re nang le bona. Oh yes. Nako tse ding ha re tshehe hobane re tshwanetse re tshehe empa re tsheha hobane Ntate Motaung ke sona sebetsa seo re nang le sona ho kwahela bohloko bo re nang le bona. Jwale Ntate Motaung mamela ke ena au sienwa ho ona verse 18 mo ere ona apere kobo e ntle. Verse 18. Ke au sianang le victory. Ke au sianang le lerato. Ke au sia tsamayang ka bophelo. O tlo bona Ntate Motaung, o tlo bona hore na GBV e bohloko jwang. Tswela pele. Ha o siana ona le semelo mosadi kapo ausi wa substance. Ke a leka ho e batla e tle mona mo re e batlang teng. Semelo. Ausi ena ke ausi wa semelo. Yana le semelo. Retsana yana le di tsa Yes. bophelo. Ntho e tshwarang e bua tlholo bophelong ba hae. Hallelujah. Ntho e etsang o bona bophelo bo felletse empa GBV ya kena. O na le bomme ba dutseng mona. Momamedi a ke tsebe na o kae o Lesotho o Botswana kapa o ka hara Afrika Borwa di province tse robong o bua nnete le ha o apere jwalo ho ntse hona le maqeba la o lokisitse moriri jwalo maqeba ntse o kukunela ho na le batho ba sa tsebeng taba ya hao bane ha ba ka ba e tseba ba ka nna ba bua ka yona a re ke re bue nnete ho na le batho ba mosebetsi wa bona e leng ho batla ditaba tsa batho ba bang ba hlolwa ke taba tsa bona ba shebile taba tsa batho ba bang ha ba iphelele ba phelela batho ba bang kore o se motho ha tsoa fela a ka lo tshwasa ditaba tse seng tsa hae ha keta o di thola hey hona le ba lahlehelwang ke data le airtime hobane ba rata ditaba. Ntate Motaung Moruti wa ka. au siena o tsamaya ka semelo au siena o tsamaya ka matla au siena o apere kobo e mebala Yo. o fitla monna Yes. ya bitswang Amnoni enwa Ntate Motaung hona le leshano le wa le buileng ho ntata ya re bolella khaitsedi ya ka ntlisetse dijo ke temaneng tse ka hodimo Okay. ke temaneng tse ka hodimo ke ena he baratua ke ena ho lekane ka hore le hlekefetswe maikutlo le hlekefetswe dikelello le hlekefetswe nameng ha ho a lekana hore le phele jwalo. Ntate Motaung Amnone ha keta ho etsa khaitsedi ya hae hampe Moruti wa ka. e ya verse 19 Verse 19. bala verse 19 o ska ba le bala momamedi le Khepentse le 279 buka ke ya bobedi ya Samuel kgaolo ke 13. Ntate Motaung ba e ba re moruti no e kare wa e bala jwale ha ke e bale ke bua ke sa e tshwara Tamare. hobane dusima. Ntate Motaung verse 19 ring Tamare. I tuntetsa melora hlohong. le utlwile baratua momamedi Tamare I tuntetsa melora hlohong. a o siela wa semelo a ithuntetsa ka lerole a ithuntetsa ka molora Hlohong. hlohong A hahola le kobo e mebalabala e wa e apereng. Ntate Motaung a o siana o phetse hantle O phetse hantle. ntho ya pele ya bebele e buang ha keta ho utlwa bohloko ya ka o lahlehelwa ke kelello ya hae
a ithuntetsa hloohong ntate Motaung a ke tsebe ke mang e re buang le yena ya re moruti Maine ntate Motaung bothata ba ka ke bona e ka re ke lahlehelwa ke kelello ka baka la bohloko bo ke nang le bona ho bua nnete ke a leka ho bua nnete ke etsa matsapa moruti Maine ke hlolehile e ka re ke lahlehelwa ke kelello bomme ha ke tsebe le ho kae bo ausi le ho kae hona le nako yo tla utlwa ka bohloko bo etsa o lahlehelwe ke kelello le ha o bua mona e ka re o lahletswe ke kelello ho na le dintho tseo di buang tseo sa di utlweng ka lebaka la pain bohloko bo leng ho wena jale ha o se yona ntate Motaung Ee, moruti wa ka. o ska ba lebala hore ke letshwao la tlholo Oh, yes. ke kopa re mpe re bue ka confidence ya nana le yona Amen. re bue ka self-esteem ya nana le yona fela re adima mantswe ke a tseba mookamedi o teng re tla kena bothateng le wena ausi yona ne le ausi ya neng a ithata ausi ya neng a ena le boitshepo ho fihla monna ya bitswang Amnon Momamedi mamela. Momamedi ke kopa hore mamele ke a le bona morao mono batho ba batle re hasa lenaneo lena ka otloloa jwale ha o bua morao mono di speakera tsena tsa rona le microphone di nka ntho e nngwe le nngwe e le buang moo re a kopa hle ka boikokobetso o tlo mamele moruti Maine ha o tswe mona o utlwile hantle o ske wa tla mona wa khutla ntso o le jwalo gutla o na le ntho o e tshwereng o tle mona o khutle o tshintshile bophelong ba hao ho ena le ntho e betere ye o e fumaneng kharanana o la magulong a matana ntate Motaung o ska tla mona ya re ha o tloa mona wa tsama o ile o bua ka batho hore o ba bone ba ne ba le jwang o mmono o na le jwang o ska tla mona be lo rutlisitse ditaba ha o tla o tla mamela hore na morena o reng ho wena ka jeno Maine wa tsa o qeta o bua ntho engwe hona jona ntate Motaung hore bothata ba batho ba tseba ditaba tsa batho ha ba tsebe taba tsa bona wa tseba nako tse ding ha ba tla ba tlo o dumedisa ba bang ha ba o dumedisi hobane ba o dumedisa ba batla ho utlwana o ntso tetebela na ba batla ho utlwa o ntso na le bothata bane ba maobane yes jwale ke ntho e mo kgotsofatsang wa kgotsofala ha ka utlwa hore o ntso tetebela jwale le rona pelo tsa rona di tjena ntate Motaung e ba o so mo jwetsa hore he ngwaneso wa tseba mathata a ntsa le la confuse ya sega sa hao yes ha tlile a batla mathata a o thole smaila teng e be ka dijo ha dio o nke Vaseline o itlotse ha kena bore a ska ba monate thibo o lahlisa bane ha ba o tsebela ba tla bua taba tsa hao ene motho ha o tsebela o rwaka ka tsona tseno tse wa di tsebang tsa hao le mohlang ntate Motaung o na le bothata o tla utlwa re o etswa ko bane ho tjena a bua ka taba ya hao hana o ba fa taba tsa hao o hlaye o ntso le motle ka nako tsohle ntate Motaung ke itsentse re le leetong a kere ntate Maine ha no bua hona jwale o itseng tamare ona para kobo e mebalabala o na le smart o na le motle jonna we ho fihla monna ho yena ya bitswang Amnon yei moshana maka yei le bona matakana ha ferea leleme la bona ka re le na le my hand notes le monate o mo bona motho ena o na le 55 years a o bolela ha ke so nyala o so kgolwa le wena motho ena o bole wa mmona motho ena ke chaya yena mo shebile wa mmona motho ena hai o bona le ka seeta o kgala ba tsamaela batho bana o mmona ka seeta fela o yena kgala ba tsamaela bo ausi empa ha fihla ho wena Maine hona le ntho qetang bua ka yona e re ke me mona hantle ntate Motaung o skewa o re monna yena o mmona o bo 60 years bo mamma empa o tsa hore hana mosadi ha
kgonahale Ha o kgonahale. kapa o bolelle o na le 10 years a dutse a le mong O le shano kgala di bona. he bana O shebe seeta. O shebe serete. jale ntate Motaung ha re tseeta tsena What's- tse buleileng tsena o tlo mmone gala ha hlaula o shebe di-cons And ha sa rata batho ba bomme o a ba baila. Maine. O makale hore o ba baila o ya kae. Woo! jale ntate Motaung a o senwa Yes. Amnon o bua maaka ho ntate wa hae o hopole re kopana le yena a ntse a lla. Verse 19 e re o na beile matsoho hloohong a ntse a A lla. bokolla. Ausieno a bokolla ntate Motaung o amohile boitshepo ba hae. Yes. Sheba verse 19 na e re mo ntate Motaung e re ausiena o na tsamaya a ntse a bokolla. E re ke ba le ntate Maine. Shh, mamen. A hahola le kobo e mebalabala e wa e apereng. A beha letsoho hloohong. A ikela a ntse a bokolla. Re kopana le yena le tseleng A le tseleng. a bokolla. O sa kopane le motho wa ntate. O kopane le Amnon. Ka nako eo wena so kopane le nna. O na sa bokolla. Ntate Motaung Bibele e bua mantswe ana e re ya re ha kena ka kamoreng Ya re ha kena ka kamoreng. a hula kgaitsedi ya hae. Hallelujah. Ha qeta ntate Motaung a re ho yena a re ke re ye moalong le wena. Ah, Kgaitsedi ya hae re ho yena e tla ba ntho e dihlong hakakang Israeleng. Bibele re ya ba o a hana temane ntse ka tlase ya ba o beta kgaitsedi ya hae. Ha qetile Bibele re a mo hloya a laela hore a lelekwe. Ke kopa re ke re shebe mona yes. o amoha boitshepo ba hae, o amoha botho ba hae, o amoha botle ba hae. Amen. Ha qeta wa mo leleka moradi wa morena ntate Motaung o tshwara jwalo ka sekebekwa le leshodu o betsetswa ka ntle ha fitla ka ntle o beha matsoho hloohong o alla. Wa bokolla. Ntate Motaung a ke tsebe na momamedi o re mametsa a lokae Yes, moruti empa wa. ho salang ke hona ho ntse ho na le bohloko. Potso ke ena Afrika Borwa re fihlile jwang moo? A re ska ba ra ipapisa le mafatshe a mang nna ke bua ka naha ena re fihlile jwang? Amen. Ngwe ka re ha re bona motho wa mme re bone popi e re ka ra bapalang ka yona. Ah. Ha re bona motho wa mme re bone sesebediswa seo re ka ra se sebedisang. Ah. Ha ho jwalo motho wa mme o na le maikutlo, motho wa mme o na le kelello, E ya hle. motho wa mme ha se tshepe. E ya hle. Ntate Motaung bohloko ke bona ke hore nako tse ding bo mme ba dula ba lla ba thotse. Ke kopa ke sebedise mantswe ana all in the name of love. Ah, A re ke nnete le ha etsa tjena ke ile ka utlwa mme mong a tjho jwalo hore moruti Maine ha ke hane motho ena o nketsa hampe mare hey kgwedi ha e fela o kenya 50 ka tlung a buang le nna baratu motho ena ka nnete o ntse kgona hore rekela dishabo ha nka roana le yena se kena le lemo tse 60 ke tla ya kae. Ke utlwile Mosotho a re ngwetsi e ngalla motsheo bitla la mosadi ke bohading ba hae. ai. Ke a sebetsa jwalo hape. Re tshwanetse re behe kgutlo ho GBV. Ntate Motaung re phamisa boholo ba Modimo. Abuti ena ha qeta ho lla ho na le abuti e mong hape a hlaha lebitso la hae ke Absalom. E mohau wa Modimo ke kwetsa wa bona batho ba sa o rateng, batho ba o etsang hampe e re ko bolelle mohau wa Modimo tlohana ho tlohella letsoho la Modimo le tlohana ho nyahlatsa. Ba kanna ba tloha pela hao ba jwetsa ba bang hore ba tlohe pela hao hantle ba o thusa e re Modimo ha ba tlosa tlohela ba llela le wena ha ba tsamaya ba tsamaye Yes, man. ha ba batla ho tloha ha ba tloha Ah, yeah. ba o thotse o le tjena ba tla o siya o le tjena. Oh, yes. Batho ba bang Ntate Motaung ba nahana hore Man, Ore- wa tswa ntho o buang ka yona. Ho na le batho ba bang
ba sitiswang le ke ditlhapa maphelong a bona. Yo. Etsa tlhapa manyolo. Ntate Motau. Phahama. Yes. Phahama. Ka tsona tlhapa tse. Ka tsona tlhapa tseno phahama. Ha ba o rwaka o ska ba ba rwaka. Yes, phahama. Wa tseba batho ba bang ha ba hlokele lentswe la hao. Yes. Ska ba senya airtime ka baka la bona. Ha ba o rwaka wena o ye mangweleng. Yeah. O tsebise ntate wa hao ya leng mahodimo. Yes. O mo bolelle ntate ntwa ya lwana. Ha ke na matla o lwana. Yes. Hobane ke utlwile o modimo ya tsebang ho lwana. O modimo ya hlolelang. O modimo ya etsang dintho tseo batho ba kekeng ba di etsa. Le moo ba o rwakang wena phamisa boholo ba modimo. Ho na le nako tseo tshwanetseng o ipate ka tlung ya hao. E seng hobane o ba tshaba. Hobane o tshepile modimo. Oh yes. Jwale tsebang ko re ntwa ya rona ha e felle mona. Ntwa ya rona ha e felle mona. Ntate Maine. Ntate Motau. Momamedi ya ko thole o mamele ditaba tse. Ke batla o tloe mona o le hantle. Wa tseba Ntate Maine. Ntate Motau. Hona jwale ho na le batho ba bang. Yo. Ba mabitleng ka jeno ka baka la social media. Ya. Woo. Ho na le mosadi ka jeno o mabitleng. Yo. Ka baka la monna a batla o sheba founung ya hae a bala dintho tseo a di balang a ba mmolaya. Ntate Motau. Ho na le mosadi ka jeno o hloile batho ba bang ha ba batle le ho ba bona. Bothata ke ntho e Social media. social media. E go sintweng. Ka jeno re etsa e ka re hodisitswe ke social media. Sure. Nna ha ke Maine. Ntate Motau. O ska nkwatisa lo wena. Maine. Ntate Motau. O ska nkwatisa. Hey, social media yenseng. Maine. Ntate Motau. Ho na le malapa ka jeno a kwetsweng. Pota ka mo ke tla pota ka mo. Pota ka moo. Pota ka moo. Pota ka moo. How? Ntate Motau. Ka jeno re ikentse batho ba ka reng re hodisitswe ka social media. Ha. Ha o ya hodiswa ke social media man. Ha o tlo tlotlometswa ke nthwena. Ha o tlo thuthumetswa ke dintho tse ngotsweng ka wena. Ha re tlo tshoswa ke nthwena. Ha o tlo tshoswa ke dintho tse batho ba di buang man. O tseba ha ba ngola o a phela. Ha ba ngola o a phela Ha ba man. ngola ho na le ntho o e etsang. Yes. Jale ba fe ditaba ka mora service ya makgulong. Yeah. Ha o hata o bonahale o hata mang. Yeah. Ha o bua ho utlwahale ho bua mang. Ba fe Hallelujah. ditaba. How? Yo. Ntate Motau. Ha Ntate Maine ke a kwata man. Ke kwatiswa ke nthwena ya batho ba rona ba dulang ba lla Allah a reng yeo o lela man. Thola. O ska thabisa sera sa hao. Ntate Motau nthwena keke. Ene o tlo lliswa ke motho ya senang next. Ya O na le tlo phefumulo. lliswa ke motho ya senang next. Whoa. E tjho jwalo Bibele. O lliswa ke motho ya senang next. Ya tshwanang le thuso ka dieta tse mshebileng hodimo tse kopang kofi. Ntate Motau batho ba bang re liswa fela ko bona line e le nngwe. Batho ba commentile ho yona. Ba sa o tsebe le ho tseba. Yes. Ha ba tsebe kgolo ya hao. Yeah. Ha ba tsebe background ya hao. Yeah, man. Ha ba tsebe pedigree ya hao. Ha ba tsebe na o hotse jwang. Ha ba tsebe o tswa lelapeng le jwang. Lelapeng la mme ya neng a tseba thapelo. Ha ke bue ka maemo. Ke bua ka connection le relationship le modimo. Wa bona re tjena bo Maine ho nona le nkgono ya neng a rapela. Ntate Motau a re modimo ha o ka wa mmoloka. Yingumlilo letho. Hallelujah. Inama letho. Ivalelwe. Hallelujah. Hallelujah. Ntate Motau
ke shebile nako mo ileng hona teng re utlwa boteng ba modimo ka tsela e kgethehileng go na le leqhubu le fapaneng mona ausi ya bitswang Tamare le ha e entswe hampe go na le ya buti ya bitswang Absalome e ka re bontate ba ka be ba le bangata ke ba bolelle ka Absalome ha kopana le yena a le jwalo Absalome o bua mantswe yana hore kgaitsedi ya ka ke nnete maemo a jwalo empa e re ke o nke ngwaneso re ke o phuthe e re ke o kohele bohlaswa ntate Motaung ha ke bua le bontate ha ke bua le banna ha ke bua le bahlankana Afrika Borwa ena ho ba kopa hore re tlollena re tshwane le Absalome ya isweng ha kgaitsedi ya hae a lemaditswe kgaitsedi ya hae a entswe hampe a re ke o kohele ke o phuthe ba ske ba bona bohlaswa bo leng ho wena ntate Motaung a ke tsebe hore na Afrika Borwa e na le e ba makae ka baka la GBV ho na le ya dutseng a re mametse hona jwale o nwa dipidisi tsa depression o hlophuwe ke taba ya GBV ha robala ntate Motaung wa phofa ho na le ditoro tse mpe tseo a di lorang pain e leng ho yena bohloko bo leng ho yena Moramaine ntate Motaung ha ke tsebe hore na jalo ka re bua o seng hona dimilione tse kana tse mamelang mafulong a matala di mametse ntate Motaung hore hobaneng a go itheole hanyane mosha hanya o go itheole boy ha ke tsebe hore na se etsang hore monna a hloke khotso ke eng le fitlhile se etsang hore mosadi a hloke khotso ke eng ntate Motaung empa hona le momamedi ya ngolletseng kwano mona a re ntate Motaung banna ba leshano e seng ngotse mona o re hona le bothata ho rona ka ikenyelletsa maina o re hona le bothata ho bontate gore bontate ke batho ba leshano e seng kaofela wena bona re seng kaofela e seng kaofela o re hape a o lokile maine bua o re ha qetile o re bontate ha bana nnete o ngotse mo le wena o re seng kaofela helang maine wa ba agente o seng o tswa o le agente e seng kaofela a ke o tswa so le agente o moruti ha so le agente o tlantwe jale ntate Motaung o reng ntate Motaung mme a tswela pele o re ntwe nngwe hape e hlotseng bontate o ngotse ntate a rona le bontate ba hlolang le o tshwara sephiri o re ha ba kgone o tshwara sephiri yei ke nnete ha re le utlwe ke nnete na buang hape meloding ke nnete ha re botse potsong hape mai na hona le bontate ba leshano hona le bontate ba leshano na hona le bontate ba sa tshepahaleng yes a ke tsebe maina tswela pele wena o moruti nna ke bala ntho e ngotsweng ke momamedi ke a bona ntate Motaung wa e bala mme ha ona bohloko bo tshwanang le bo a se bontate kaofela o tsholo jwang ke nnete ntate empa ha ona bohloko ba o dula le motho wa jwalo dipalopalo di a bontsha hore percent kapa diperesente tse kgolo ke bomme ba etswang hampe ke diperesente tse hodimo tseo ntate Motaung ha ona bohloko ba hore o mo fe pelo ya hao o mo fe lerato la hao o mo fe tlhompho ya hao o mo fe bowena ba hao o mo fe pelo ya hao ha ke taba bapala ka yona a sa bapale ka yona dintho tse wa di etsang ai man a ba re ke wena di etsang ile yana mathaka mona tsetsetha le masiwa ya hodimo le tlase a ba re ke wena dintho tsa hae ha di mo aka ka ntle or ke wena e se le wena sheba mai e mongwe ngotse momamedi a re nna ntate ke ile ka thola condomo
ka borikgweng ba monnaka shebang e ka ka mona etsala gore o thole condomo borikgweng ba ntate o ka thola condomo ye mong a re e ne le a bomme a bo ye mong a re ntate o Motaung etsala a re ntate Motaung ba mo neile tsona a na lo tshela mafura filling station ba re ke bakeng sa o ruta hore batho ba thibela o na re o tlo bontsha mofumahadi a thu sa sebedisetse Ai, monna ke thabo o no a setse le nngwe ke kopa re ke re reng amen ntate Motaung jale re maemong ana ntate a re tshwanetseng re lokise ka ona wa tseba ho na le ntho e re tlwaetse bua ka yona le wena ya lerato ntate Motaung gore ha o le mme o le ntate le ratana tshwantse le dule le nwesetsa lerato lena letsatsi le letsatsi lerato le jwalo lerato le batla ho nwesetswa ha le batle mahlapa le batla ho nwesetswa lerato ha le batle ditaba le batla ho nwesetswa lerato ha le batle ditaba ha le batle ditshebo le batla ho ntate nwesetswa Motaung lerato ke lerato ha se lerata ya ke kopa ke phete ke miss call Ke miss call. ke re lerato ha se lerata lerato ke lerato a se lerata lerato ha le batle lerata lerato ha le batle lerata le batla khutso ntate Motaung re mona mo re reng ha le fumana khutso ntate Maine lerato o kile wa rata motho ka 22:8 bosiu e mama ine haholo wa mosuna mo bea pela fridge ka o botsa Maine butle ako ka o botsa o sole motho a moholo kore ne ke go o tswele pele ka yona ka re mamela moruti kore lerato ha motho mo rata o ratana le yena o dula le yena ka tlung ho batla o ko monke o ko mo itetse pela fridge mo ya ke motho wa hao Hussein o batla o ko mo shebe hape re stepezana o ko re mosadi a ka ko shotise hanyane o ko re turn around I want to see your figure ha o qetile hore ho mosadi wa hao just show me your knee baby a ka o bontshe lengwele wena ha o le monna ho na le hore o otle ngwane wa batho molelekise o mo tlatse ntlo tsamae o mo buela dintho tse e seng tsona yo o tsamaya o mo jwetsa hore o a o jolla o etsa o nka dintho strateng majwaleng kwana ke karolo ya GBV eo ke karolo eo ya hore mme enwa wa njolla o tla jwetswa dintho tse bohloko yes letsatsi le letsatsi tshotlakako ya maikutlo ahman Ntate Motaung ke mo kwetse ntate Motaung ke kopa le nthuse mono fela hanyane thuseng fela hanyane re mpe re ya thomela se ko kwetse ntate Motaung Maine o se ko kwetse ke nka over Maine o kwala jwang ke matha magulong ke le mong ha ke re mosadi a mphe Maine mamela moruti wa ka mo fekenge motle ene wa tswa ke etsa jwang ha ke kena ka tlung ke di cook me baby mamela hona le pina ke batla le bapala ke tla bina fela le bapala hanyane fela bana o tla mo tlo fa Maine sebaka Yes. go ba re tlo tsama o fihlela 11 o'clock iri I will give my life for your love and I hope you do the same thing for me. ke ba tloela So, I will give my life for your love and
And I hope you do the same thing for me. Come on, come here. I will give my love for your life. And I hope you do the same thing for me. All right. Keep in your house. Yeah. We rata haholo. And I keep saying, hey, get some soul. I keep trying. Tswela pele baini. Tswela pele ntate. Nna nako. Ntate Motaung. Baina mona re bua ka lafo, re bua ka lerato hle monna. Ha re bue ka ntwa. Ha re bue ka ntwa maine. Ha re bue ka ditaba. Ha re bue ka dikgapa. Re bua ka Ha re lerato. bue ka leshano. Ka lerato. Ha re bue ka ditshele. Re bua ka lerato maine. LOVE. Lerato fela. Ke bua ka romane, romance. Tswela pele maine. Re santsane. It's a romance. Re haba ho tlokwala naneo la makgulong. Amatala. Mme ntho e re e buang ke ya hore taba ena ya GBV E ithada. ha re tsebe re fihlile jwang moo. A re tsebe ntate wa ka. Wa tseba mohla Modimo a neng a bopa motho Amen. ile ba mohopolo o motle. A ba re ha re etse motho ka setshwantsho sa rona. Le ho Modimo a theoha a nka lerole. Ya re ha bopa monna. Oh yes. Monna e mong le e mong, mohlankana moshemane e mong le e mong, o na le di-fingerprints tsa Modimo. Yeah. Modimo a mo lokisa hantle. Potso ke ena, re fihlile jwang ho GBV? Re fihlile jwang. Modimo ya ba o bona o ba ha wa lekana motho a phele a le mong a re ke tla mo etsetsa molekane Yes. ya tshwanang le yena. Yeah. Wa you contact? A re ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena. Ntate Motaung, ya ba Modimo o robatsa monna. Re batla banna Afrika Borwa ba ka robalang. Ba tlohela ho ba lastag. Re hloka banna bahlankana bashemane ba ka nkang taelo ya Modimo ya ho robala. Yeah. Robala monna. Robala. Ntate Motaung ke kopa ke bue tjena ke moruti. Bua moruti. Empa Modimo ya ba o ntsha lehopo. Ke a tseba ke na le baoki ka mona ke mametswe ke dingaka le di-professor. Amen. O keke wa etsa surgery kapa wa etsa operation o saka wa fana ka anesthesia pele. Yes. O thiba pain. Adama nka pain ya Eva. Adama a re Modimo le hanka robala ka nka bohloko kapa ka ya through pain ga re ke tla e nka. Bakeng sa Eva ke hloka banna Ba robalang. ba ka nkang pain bakeng sa balekane ba bona. Yeah. Ke hloka banna bahlankana ba ka nkang pain bakeng sa dikgaitsedi tsa bona. Ke hloka bahlankana ba ka nkang pain bakeng sa bana ba bo bona. Adama nka pain a nka bohloko a re Modimo ho lokile ha nka utlwa bohloko ha fela yena a le hantle. Mamela moruti Nkgatho a nka bohloko bakeng sa wa tswana Ntate Motaung Moruti o wa. sebediswe mantswe a mabedi a fapaneng. Hey. Seheberung ha o sheba ha o no bopwa Adama Yes, le ha o moruti. ne ho bopwa Eva. Yes. Ha o bopwa Eva o sebedise lentswe le fapaneng la o bopa. Hobane o sebediswe shaped. Shape. Ho bolela Modimo ya ba ke miss call kopa ke phone hape. Bua, maine. Ya ba o shape Eva. A betsa ntho dikgolo maine. Anka hips ya beha mona. Ntate Motaung. Anka sefuba a se beha Ntate Motaung. mona. Anka mokokotlo o beha mona. Ntate Motaung. Anka sefuba a se beha. Yo. Hey, ka mo rata Modimo. Modimo ha Jesus. ke kopa re lo bala Bebele e. Shape. Ya ba Modimo o tlisa Eva ho Adama. Eva ka hana tsamaya iketlile. A sa tata. A nka nako ya hae. Mme a o sima o leng teng mo mametseng lenaneo la makgulong ke nako ya hore o kgutlele boeneng ba hao. Take your time.
ha o tsamaya ho utlwahale o tsamaya moradi ya nyeo Yes. o hate o hlapile o le motle o rwale topo o be motle o lokise moriri etsa di-manicure le di-pedicure ha o hlaha o bole comfortable. Yes. Ya re hatla mo ke yang teng ke mona ya re hatla le mane boyane ka ene mo shebile Ya mo sheba. Adama a sheba Eva re I am jwang F. ai I am jwang ba ine hlalosa. ntate Motaung A le motle. Eva hatla ntate Motaung Ai. ya re hatla le mane a mo sheba Le ka re ne ke le teng. re hloka bontate ba ka nka nako ho ananela ho appreciate botle ba motho wa hao. Yeah. Lesedi FM ke moleng